Bienvenue sur votre chaîne Radio Dwaf. Pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et bon visionnage. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio Dwaf. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Assalamu alaikum, waangalizi watukufu wahe televizio ya twaifa, rehema na amani juu yahanyu. Ye Banki ya Maendeleo ya Afrika, BAD, ne Banki ya Dunia warenge anzima ya utwalia namna ya uwana ne mabadiliho yahe hawa na uzima hatwi wajau wo wade wa corona harumwa le bara la Afrika. Zinu nde zaka baoni harumwa ye mahadisi yaendelea ha ndzia za visioconférence ye mfumnne inu. Shabaha hosoni mwa ye raisi wahe jamhuri Azali Assoumani ya wenesa ye makafa yarema ye Komori hama nde cyclone Kenneth, na na wajau hadhukuru ye mbwana nkuu ye Komori waitria ndziani ili uzima hatwi wo wade wa Covid-19. Ngamdjo udunga windji wa maelezo harumwa ze taarifa habari zahatru zijao. Mkataba uhusianao ne hazi za ladhimu zitrilwa ndziani omwaha 2021 ili ubasauwa ye ankiba yahe yentsi utrilwa mhono ye mfumnne inu baina yahe daula ya Komori ne idara yahe jumuiya madola hunu Komori. Inu barnamaji ndjiao harumwa ipula ya hazi yahe jumuiya madola, ikao idhukuru barnamaji zindji ziandikianao na miva mindji hama ndo mbasauwo ye ankiba yahe yentsi, wajau ye swiha na na wajau wadhukuru eze maadini zijihundrao ho baharini. Ikam Ben Said na Ahmed Nassor waka hadhwir. Umtrilwa mhono wa ili katiba linu itsoruhusu umfanyishiho wa ezi barnamaji za hazi za idaula ya Komori na za ijumuiya ya madaula. Mfanyishiho wa ezi barnamaji za hazi za umwaha unu ifikiria namna ya uhedza ujuzi ankiba ha ukabili libwade la Covid-19, bwade ikao liregeza miva mengi ya maesha na ankiba. Zini nde zihazi zikao amba harumwa mwaha unu, wani warongolwa Nations Unies, en collaboration na he gouvernement, wakubaliana amba lazima no wazitrie ndziani ili itsongese akiba ya Komori ipvwe ngao. Zihazi ni oka kila mwaha wantru ufanya plan, wantru wake pvwadzima, waone nisipara unono, nisipara ini rongolwao économie bleue, nisirongoa ini para we environnement, zo namna za hukamba wantru wasaidie akiba ya intsi ishinde ipvwe ngao. Tsitu ini ya hwenda mbio tsena, harumwa mfanyilio hazi, ini rongolwao i emploi, isaidie ike emploi ikao hazi zikamba zitsopara zijanibi za wanadamu pia, rangu mlimaji, ta mlozi, ta wantru wafanyao hazi za mihono zasalia tsena na zihazi za mwendeleo usoni. Iwakala wa ili kungumanyo la dunia la unono arengeshwa bahashino ha utosa msharikiano mwema ulio baina zijanibu zo mbili. C'est un immense plaisir et un Furaha ohangu juu, horenga mrongoo usoni mwanyu, usiku mtukufu unu ritriyao mhono ye katiba ya mwendo wa nyumeni baina yahatru na nyi omwaha unu wa 2021. Muhudhurio wahanyu unu, shahidi ya uka daula ya Komori waelewa ye faida yahe le kungumanyo lahe jumuiya ya madaula no msharikiano mwema wahatru. Umdungano mwema unu utsoruhusu zibarnamaji zontsi zafikiriwa utrilwa ndzia ha faida ya imaendeleo zifuzu. Mvamradjina wahe taarifa habari, zana za kitwabibu za uzihira ye corona zistakabadhishiwa ye wizara yahe swiha ne likungumanyo la dunia lahe swiha OMS. Hulawana ne wakala wahe OMS hunu Komori, Abdoulaye Diarra, ezana zinu ngazidjo rumishiha harumwa ze laboratoire zahe majumba ya dzihiro yahe yentsi. C'est un plaisir Toujours. Hutowa wo msaada unu ili uwana no uwade wa coronavirus. Likungumanyo lishuhulihanao no unono, lidjiunganya ne Komori rangu wo mwando wahe libungu linu. Leo ye zana zinu zapangiha ha matériel za lapitali, ngazidjo usahilisha ye majumba ya madzihiro. Matériel des respirateurs non invasifs. Ye mudiru wahe swiha Aboubacar Said Ali haonesa umuhimu wahe zana zinu, ne le funvu kuu ye OMS itsohantsi urwaliya ye Komori ili uwana no uwade wa Covid-19. Wizara ya unono, ha uvira hamwa i Coordination Nationale ya Lutte contre la Covid-19, tseri takabadhi zana za uwana na uwade wa Covid-19 hamwa intsi. Ngapvo zana ikao ngezindao harumwa utunduzi wa uwade unorongolwa laboratoire, ili ridjuwe shadidisha nguvu utunduzi wa uwade harumwa intsi. Ngapvo zana zindao harumwa udzihira uwade wa uwo, unorongolwa prise en charge ya lugha ya mangani, kalori para wawade, ridjuwe namna ritudjuwa riwazihire. Ngapvo zana zindao harumwa zindrongo za uhusu urahafu, uti urahafu hamwa majumba madzihiro yatru. Ngapvo na zana zidjao harumwa udunga jimla uwade unu harumwa majumba madzihiro yatru. Ngapvo wizara ya unono ngishukuriyao lijumba madaula unu Komori, ha uvira hamwa lijumba la Organisation Mondiale de la Santé, ha jitihadi waifanyao ikao rangu Farantsa uwade unu, na uwade unu hata leo, waurisaidia mara nyengi. Ngapvo ngiri mwambiao i représentant wa OMS ali bapvuni nasi pvanu, amba i coordination à travers ya wizara, à travers ya coordination, zifanya namna hata zana zinu ziwasili pvahanu za lazimu, nasi ngiri makinishao amba tutowa, tufanya namna hata zana zinu zidumu, rizitunde hata zidumu, ile zipara zangina makati yadjao, insha Allahu taala. Apvo ridhukuru ye ziyalikianao no uwade wa Covid-19, ndo honesa uka misomo ihusianao no mwano no uwade unu harumwa ye majumba ya misomo yahe lesiwa la Ndzuwani ifanyishiha harumwa ye komisaria ya Housawa. Ye madhwamana wahe majumba ya misomo waalimishiwa juu yahe mihashirisho ili wende wafanye, wapare wandru wende na ufanya ye mitundo ika kwatsina le bungu lahe Covid-19, ne ze taratibu za uwana no uwade unu harumwa ye majumba ya misomo. Narudunge utsasi habari. Wandru 15 ndo waalimishiwao namna ya hujua uwade wa coronavirus. Na wao wana barnamaji wahimaliza msomo unu waende watunde, hususwan nde ya mafundi wasomesao harumwa ye madrasa za msomo. Na msomo unu utulwa ndziani ne shikao shitundao uwade wa coronavirus hunu masiwani. Zini pia nde hutsaha wajue ujimlifu wa uwade unu pvwanu wapara. Unu, ini enquête zire tsendzeni, enquête liomba dzina la isha halugha shizungu wasira enquête de séroprévalence. Ale séroprévalence wakati lamba pvudja uwade harumwa ntsi, ta wantru washindwa wana nao, karisoro ngamba ukomo, ndo wantru waumeza amba uvunguha. Donc, ata uvunguha wantru ese wajua amba wantru wangavi, ndo wakasukwa na uwade ula amba wantru kawashinda wajua, mana kawaprésenter signe wala symptôme. Donc, enquête de séroprévalence ini, riotsahua, renge mafundi, mana mafundi wao ndo wantru ula amba waka très exposés na i population, mana wanazioni pia zitipu za wanazioni wao paka nao. Watundao uwade unu wao wahashiri na zidhwamana ikao nde walindwao nazo. Karitsahuwa université, c'est que déjà université yo irenferme wantru pia. Tringe handa, tringe ya pvili, c'est que université déjà wantru walio. Wani population ilio hoho, ye déjà population jeune, ilo amba wakati mwengi. Tara ka oneshe Mungu, lazima renge zikweli. Tara kama ndziani, wao ndo walo amba vraiment, ils s'inquiètent pas na uwade unu, wani bon. Oh, ils ne portent pas le masque. Donc, undo, yo renga mbe opportunité, oshinda rijua amba, est-ce que ama jeunes wani, kako dunga zi mesures barrières, vraiment, est-ce que kawaka na libungu, la résister, mais wa résister nalo. Donc, we de mana ratsahuwa i université ya Komori. Utunduzi morde unu urwa wa dzitso harumwa i madrasa nkuu ya Mpatse, haivo ikao wanazioni wengi nde wasomao na wao ulawa harumwa masiwa yontsi pia. Ye wizara yahe swiha ishanyishiye hawa uwade wa Covid-19 ulio pvanu ntsi dju harumwa ezilera 24 za mwiso zinu. Maelezo pvwadzima na Aboubacar Said Ali, mudiru wahe swiha. Siku ya leo, wizara ya unono ipara wandru 13 wapvia walio na uwade wa Covid-19 wo. Wandru 13 wao waparihana harumwa isiwa sha Ngazidja. Ripara wandru wararu wa nyumeni wapvona, na wandru wararu wao waparihana harumwa isiwa sha Ndzuwani. Alhamdulillah Rabbil Alamina, karapara nyafati hamwe masiwa. Wandru wadungao pia ngwandru 50. Wandru 50 wao pia ngiro wadungao harumwa isiwa sha Ngazidja. Harumwa majumba madzwiri ya wandru, yaani Sambakuni, Baba Mtsanga na Fomboni, karitsina muwade. Wandru wadungao malahoni ngwandru 50. Wandru 50 wao ngwao harumwa isiwa sha Ngazidja, kartsi mdru mdungao dahoni harumwa isiwa la Ndzuwani, ila kartsi mdru mdungao dahoni harumwa isiwa la Mwali. Kwezi watukufu, mdungao ORTC, Wandani na Mwenje, wizara ya unono ngelatsa udji ya mara ngina. Yuhambeni amba umpango watrilwa ndziani ya udjutunda na wade wa COVID-19 unu. Na barnamaji yatrilwa ndziani, djo trilwa ndziani siku zinu, ya imashandjo. Zo na barnamaji mbili muhimu, ikao trisaidia ha nguvu wana na wade unu, na usambalia na wade unu, harumwa imasiwa ya Komoro. Wapvo wadjao haizo, wizara ya unono ngelatsa udji, ihambe wakazi pia wa imasiwa yo mararu, amba wakubali wadunge zibarnamaji zinu, yaani ndo udjitunda wade wa COVID-19, na ufanye mashandjo, ile ridjuwe ridjihifadhwi na wade unu, ile ridjuwe rizie msambalio wa wade harumwa intsi, ile ridjuwe wadjao ringie harumwa libundu la intsi, ile rirege harumwa maesha ya kawaida watru. Mkataba utrilwa mhono ye mfumnne inu baina yahe muhafidhu wahe lesiwa la Ngazidja, Muhyiddin Siti Farwata, ne wilaya ya Saint-Denis La Réunion. Na omkataba unu ngondjiyao harumwa letrengezo na umwendesi wa kiwastwa wahe lopitali ya Mitsamihuli. Ya AFD ndo waunga mhono ye anzima inu. Rika utia mhono omkataba wahatru ndasi na ye lapitali ya Mitsamihuli, sha rika usinye tsena ndasi na ye partenaire muhuu wahatru, na nde Saint-Denis yatrendelwa ni bwana Stéphane Troussel, ikao ngaridjuao ze juhudi zahahe no msaada wahahe harumwa lesiwa la Ngazidja, harumwa Komori, sha hususwan nde lesiwa la Ngazidja. Madhumaniyo ya pvaho mkataba unu ndo ukaya rende ralekeze emadji ikao nde yarumilwao harumwa lapitali ya Mitsamihuli, madji ikao ngayo mayi, yalekeleye, yarendehe mema, ili yadjudjuwa usaidia zila matarajio ya madji yaliyo ho lapitali. Inu shwabaha shihuu, ngarombo Mngu rishinde rifanye na zasa harumwa zilapitali zasa za hunu Ngazidja, rishinde rihundre ndrongoo dja zinu, ripvehe harumwa zilapitali, mana ngaridjuwa ukaya itaabu ya madji ngiyo ha windji, na ye madji ikao yamenyeha ya nkudi, hoshinda yahundre wandru, wandru wayalekeze, walekeze mishana, walekeze namna ya ukaya wanadamu wadjihisi harumwa wema, harumwa ndrongoo ndjema za lapitali, handani ndo unono, ndo ukaya wanikiwa ze ndrongoo za lazimu zontsi pia, ili we waswili lapitali, wakendo, wadjudjuwa ushinda hundre unono haraka, eka Mngu apvendze. Ye Komori ngerumiyao sharia sha nyumeni sha biashara zinu taratibu za utsaha ye mabahazazi wo pvondze wadje wafanye hazi pvanu ntsi dju. Hazi inu ANPI watriya hazi ndziani ili utsaua ye mashirika ikao ndo wayaaminio yadje yafanye hazi pvanu ntsi dju na wadjau ze taratibu za ushinda wasaidie wandzao wabuwe mashirika harumwa ye Komori. Narudunge utsasi habari wa Kasim Suleiman na Mustafa Abubakar, maelezo ya Salima Ahmada Ali. Ye sharia sha nyumeni shinu shaheze biashara, shinyamiliya hakuu harumwa ye mabahazazi wa pvondze wandzo wafanye hazi pvanu ntsi dju. Pvanu rizambao, zaidi ya mashirika 700 ndo yaandzihwa iho ANPI. Isharia shinu apvasa inu, wahingalia zinu zirongolwa zi zone économique spéciale. Ikamba kazaka harumwa isharia shapvira. Apvasa inu risodjua rizibwe Komori ngeri hasibu zaidi ya mashirika ikao yalio 700. Yesa ya créelwa, harumwa ipvandze kamba lapvira, wahingalia mwaha unu pvanu. Wasi déjà pvanu ngeri harumwa mwezi wa nne, parce que ngeri avril. Wahingalia ezi entreprise kamba za créelwa rangu janvier, hata upara apvasa inu, i tendance keliendao, ngeonesa amba mwaha teka turudjo maliza, ritsoshinda riwaswili harumwa entreprise nyi kamba za. Ni mndru wandzo yafanye hazi za biashara pvanu ntsi dju, wahantsiwa masharti ne daula, na ndo ubuwa mihono ya hazi. Ye ntsi ngewazao zaidi ya mihono ya hazi 300. Pvanu lazimu rudjuwe amba ezi entreprise kamba zi créelwao, ngopvo janibu mbili. ngapvo ikao wadjao wadjuwa ndziha, ngapvo ikao amba wa bénéficier izi avantages ya code des investissements. Ngapvo programme tsi yanu iliyo ya ndini ya programme ya chaîne de valeur, ikao ya Banque mondiale. E concours d'affaires isa ilancé wa pvo djana. Ikao amba itsoshinda idje accompagner dans les 250, si je me trompe pas, ya ma promoteurs. Iwandru wao watsashuwa wadjodjo créer emploi wapvo. Pvapvo karina uka ntsini mwa 600 à 650. Hulawana ne mudiri jimla wa iho ANPI, ha hwandza ye biashara tsi bahi ya nkiba yahe ntsi heye dju, nge bidiyo wandru wadiwaze wo uwade wahe coronavirus nge dingohi. Mbawa ya ulipva ze facture zahe madji ibulwa harumwa omdji wa Ikoni. Anzima yarengwa ne idara ya SONEDE ili ushashiza omsihu harumwa omdji wa yentsi ili ulipva ze facture na wadjau inu anzima waka waitria ndziani eka madji yashindi yawaswili harumwa baadhwi ya miraya yaho mdji wa Ikoni ngwadjo henda na ubuwa embawa inu. Salima Ahmada Ali na Ibrahim Mkababo waendelea na utasi habari. Ombulwa wahe mbawa yinu yahe SONEDE, shirika lahe madji, itsongeza owakazi wahe Bambao ya Mbwani wa Rifia, makhsus ndo waho mdji wa Ikoni. Ngodjo wasahilisha wo mzunguliyo ha hwendeleya harimwa omdji wa yentsi, wende walipve ze facture zahao. Karidjadjo udjuwa ridjaribu agence, pvatsina ukana ngapvo madji. Zabari hindri ni lelo ndura djaradjaribu agence. C'est parce que rifanya hazi namna ya ladhimu Ikoni, ye madji ngayo présent. Kwa yapvo ha ujimlifu, kapvatsi mdji pvo kangwa harumwa Bambao ya Mbwani, udjo kangwa na mushkila ya husu ndrongoo za madji. Wakazi wahe le bavu linu, washukuriya anzima dja yinu ya ukurubisa ze idara za sirikali hosoni mwe maranya. Mna mezi mine, tsifanya demande madji Mamwe. Kwayadjo dahoni, wadja wapvime madji, na djuwe shindru ka ulipva, ye madji yadje. Sha hena wakati na troisième jour, ngwadjao magari ya mabido, ridja rihulu. Yangu isaili, ketsu isaili sa sisi. Apvo wadja mwasailisha mwandjia harimwa le bavu la Mitieni mwakaza ye siège ya hanyu hunu, yapvo ridjibiza sisi maraya. Zitanabahilwa wadjau ya uka, harumwa she isiwa sha Ngazidja, ngapvo mikabala mengo mine ikao ngapvo madji. E ndrongoo tsi ndo tsokana ngapvo source d'eau. Sha izo ndrongoo pvoka uzo handza investissement pvoka uzo uka nene, zo ukana harama pvokao, nge bidi wao tsena ye daula, wo ushangiria ze ndrongoo izo. Donc, sha ngapvo ze projet, pvoka mada inu ambao Fonds vert. Fonds vert, iyo idja ngedjo idja i renforcer capacité ya husu e madji yanu. Mwono ngapvo déjà isa iliyo hunu Mkazi, ngapvo fanywa forage, ngedjo équipewa, ili idje isaidie itowe ze nyura ziliyo ho masiwani hunu. Le shirika la SONEDE ngwaona anzima ya ubuwa ze mbawa zahao harimwa ye midji yontsi ili usahilisha ye maesha yaho wakazi, wakati wandzo walipve ze facture zahao. Ze hazi za uyeneza imadji harumwa imiraya ya Djomani Madjadju zidungu ngazendeleyao ho usaidizi wahe le shirika la SONEDE. Zinu zontsi ili ushashiza ze taabu za madji zaka urema imiraya inu ngasina maha mindji. Mariam Ali Rilo harumwa maelezo. Kiasi ya maha shenda, ye miraya ya Azgarali, Madjadju na Djomani kwatsina madji. Yinu nde mana le shirika la madji la Komori, ho msaada wahe idara ya twaifa ya dhwaminishiwa le bundo, watriya ndziani hazi za utriya madji harimwa omkabala unu. Idja ngaritimiziyo ye miyadi yahatru ndasi na ye maranya wa Djomani na Madjadju, no ndo uka ngarifanyao extension ya husu ya ukaya wahundre madji he namna ani pvoka ndo ya ladhimu. Owakazi wahe miraya yinu washukuriya kabisa, hapvo yaka ze taabu za maha mindji waziwona ngazidjo ulawa. Ndrongoo yo iwafurahishao kabisa ho mkurubio waho mwezi wa tumu. Toka usiku wa leo, unu usiku mashuhuri, ridjibiwa uhalisi, ngasina furaha, sina furaha nyindji, utambifu mwindji, rahundra, ni lelo ridja riende mbio, hususwani ha affaire yahe madji yanu, tsasi lelo alhamdulillahi rabbil alamina. Ndo udjuwa ya uka, yinu tsi nde miraya ilo na taabu za madji bahi. Yinu nde mana ipasao le shirika la madji lidungiye ze hazi zinu harimwa mikabala mirwadji ili ukaza kifu ze taabu za madji ziremao. Ze mfi ngizo ha windji harumwa izindo zaho mdji wa ezi Moroni, le twaramo la baki ndapvo ikao kazitsuhifadhwiwa no apvo ikao ngwazitriyao djuzoni, no ikao ngazidjo zalisa madhwara hosoni mwa wandru wazirumiao. Salima Ahmada Ali. Hayini wakati ze mfi zilo ha windji homo zindoni, ye ndrongoo nde namna yinu. Ndrungu zihundro zihantsiwa pvontsi, pvwatsina namna ya uzihifadhwi. Ngariyesheleyao omsaanda watolwa ne barnamaji parwao Sofish, waka wapangiha ha glacière zanikiwa owalozi wontsi nano wandru wahuzao ze mfi, ili wazihifadhwi. Amma izo ratanabahi, ndo uka ze glacière zinu kazitsurumilwa. Wo mbalwa wahe shindo ne ze taabu za mwenje zitsongeza owahuzao ze mfi ngwadjihundrao harumwa taabu zitso nyangu. Holiho, ze mfi zahawo ngaziwaoleyao. Ngarendo relatsa uka karitsina mwenje wastahiki. Wo mwenje ngasi harumwa problème. Rebaliya ridja pvanu, saa 8 ngaridjo ritolwa ha matraki na mabana mashaka. Ribaliya zila mfi rambwa na mziredjeze ho congélateur. Yapvo yeka ye corona itolwa, apvo ngamdjo sibiriyani baki pvanu hata pvala answiri. Anihuze. Sha ntsina hurudi niyo tsena nibaliye nende niyo congélateur. Ye ula tsinda ula uwade. Wakati woka uzubu mwenje. Arishukuriya, na ushukuriya président, na ushukuriya wandru hazi wa mwamu. Sha ngapvo walo ntsini mwangu. Watso undra, pvahanu wazitriya watsingo bala wende walatsa. Hasara ngedjiliyao wanadamu. Keka mndru kadja wayiya huza. Sha ngutso bala yende nda habaki sha ntatso bila nda avuriza. Harumwa mba kupiriya mwenje hula. Yentswa bili ubala wende walatsa. Wo mbulwa ha mara ya saya le shirika laho ulozi, idjo ka ndjema hapvo yaka ngwaona chambre froide za ushinda wandru wayehe ze mfi. Ye bayi hazi zahe idara ishuhulihanao na utundesha hula ngiyo ndahu. Ye magari yahantsiwao hosoni mwa le shirika la Comores Telecom ngatriyao udziro husu wo mzunguliyo waho wanadamu. Zinu nde zatanabahilwa ni Ikam Ben Said na Ahmed Nassor. Harumwa suku nshashi na omwezi mtukufu wa Ramadhwani, ihawa iliyo harumwa imahala imagari ya dongoziya karibu na Volovolo nge ishangidzao. Na zinu, ndipvo imagari yanu yatriyao msadjadja udjo djuwa udjirise ajali. Ha utsaha udjuliya shawiri umhima unu, sendika ya imazofera yendelea na mionano mbali na mbali. Sikana masiwa wafanye zahao za lazimu. Sho wandru wa créer ze ndrongoo zinu za redio, za famtrobwa, karidjo subuti rambe hadjiku, wanu Comores Telecom. Hauka wakati Comores Telecom wadja warambiya ko pvanu pvala ngwatabihao, wadjo handza pvabuhe namna. Itsoka uyo ntsi piya wandru wala warohe pvala, watsema pvanu ndo magari yala nde yakentsi. Sisi rikubali harumwa ze ndrongoo izo, uka ngarendo rafanye zahatru sisi usukani wa masiwa, raono mba pvahanu lazimu wandru wanu wadje wapvehwa. Sha ridi riwambiya ukaya, sha eka renda tarundu pvahanu lazimu wandru wanu wapvehwa, nge lazimu nyinyi mfinance. Wamba ukaya apvo ngwafanyao ze hazi izo heli ya lazimu, ngwadjo ripara. Ngarangu siku iyo hata ridje rihundre leo kwadja paro ripara. Namna pvo kao, ye dhwamana wahe magari ya iho, hadja hariono pvo biro hatru hamba kabla ze ndrongoo zilo Comores Tele, ayi zilo Comores Telecom pvala, parking ila ngeritabishao si wandru wa Comores Telecom, rimwamba kenda mwende zanyu. Nyinyi na mtsendze zanyu mtsirambe ndrongoo. Mhima mauri unu, ukuparihana harumwa iziraru za lipare la ungiya Salim Mahmoud, imma pvuparihana baadhwi za mashawiri au sahilisha mzunguliyo wa imaraiya. Omba pvahanu rapvehwa ne sirikali yahatru, alhamdulillahi rabbil alamin, apvaha, sisi ngaridjibiwa apvaha pvanu rapvehwa pvanu. Parce que karitsutsaabishwa hula, radjira mbokana mndru rapvuha makartasi, sisi hawasi mazofera Itsandra, rangu Milembeni, Ntsudjini, Zibandani, djari kantsi pvanu, ha ndrongoo zahatru, shira shahatru, ridje hantsi pvanu ukaya, pvanda pvo rapvehwa ni wananyasi sirikali, usukana masiwa wahatru, amba ridje pvanu ridja, karitsina hata problème hata sina mndru. Mashawiri mauri yanu kayabidi yatsashiwa ndo mwezi wa tsumu basi, lakini lazimu pvukentsi mipango madhubutu ya imahala ya uruhusu mziyo wa imagari, ili wakazi wahifadhwihe na izi ajali. Hapvo ridhukuru mzungulio wahe magari ndo nesa ukaya mazofera wadjitamka uhusu ye mapvano yakaziwa harumwa ye rond-point ya Salima Modu hulawana nao inamna ya ladhimu kedjabidi wapvire harumwa ndzia inu hwendelea volovolo. Ama hifadhwi ya twaifa iwaruhusu yapvo ngwadungao izo hifadhwi ya wambia na ridunge ze fikira zahao. Le panneau lakaziwa pvala Emenia, kedjaruhusu rindjie hunu. She gendarmerie wadja waruhusu kana ripvire. Si karitsudjua. Est-ce que eila ngiyo na problème? Mi mtatsena ngapvo caméra cachée. Ndo ila hula hudja idjo kiri yambilwa kana, hayi, pvanu upvirisa c'est interdit. E panneau ngaliharazao, mndru yatsipvire ho ndzia. C'est normal, parce que pvwakazwa panneau. Sisi ngaridjo dunga izo gendarmerie hamba, parce que wandru walo ne hifadhwi. Si karina udjo uwarema. Idjo handza wafanye taratibu, wende wapvuwe le panneau lilo pvala, ama wende wabaye ndzia, warudi wende waferme pvapvo, rike tranquille, parce que si wasa si ngaritaabihao, si wasa nga Sahara, hupvira, he le panneau lapvo lilo pvala. Ha udhukuru ye sport, Silex ya Mirongoni nde idjo wakili le siwa la Mwali harumwa ye Coupe ya Comores, harumwa ye daraja yahe masiwa. Zinu hapvo yashinda ye Espoir ya Nyumashiwa ha magoli 3 kwa 2, harumwa mshindo finali waendelea iho Mwali. Hadisati Alitamu na Chan Mohamed Elamine. Elidangadzo linu lingiao harimwa ifinali ya ilikopwa la Komori ha daraja ya Mwali, liremwa handani ne muhafidhu wa ishisiwa sha Mwali Mohamed Said Fazul. Wakati lidangadzo linu langia ndziani, ize ekipu zinu zo mbili wateze harimwa hawa ya amani na usalama. Watezadji boli wa ize ekipu zinu zo mbili wateze boli ya ndamno ha wakati ikao mndru kakoshinda ajua imjuzi raha na mnyahe. Harimwa izi dakika 90 za imatshi, izi ekipu zinu zo mbili zilawana ha mabi 2 kwa 2. Isababisha waengedziwa dakika 30 ile washinde watowe imjuzi. Ye ekipu ya deuxième division ya Silex ya Miringoni ishindi ihentsi goli la raru dakika 1 kabla inzumari ya mwiso. Ilo wanatsa-titi wa deuxième division, be zo wahambilwa wakoziplikia, ndrongoo raka razimettre en place, wazifanya, Mnyezi Mungu ashinda arisaidia. Na ima supporters ikao amba waka hondze ho wakotambiha, tsidjibiwa halisi, tsidjibiwa halisi, tsidjibiwa halisi, tsuwapva ikupu inu yo yahao. Ize ekipu zinu zo mbili zende na upvolwa izi medayi na kopwa lapvolwa i ekipu yashinda ile waengedzea jitihadi na imadhwamana wa ishisiwa nena ili kungumanyo la boli la Mwali. De ujua ya uka ino de mara ya handa ize ekipu zinu zo mbili washinda wawaswili harimwa ilibakia la mwiso la Coupe de Comores hunu Mwali. Na uka amba i ekipu ya Silex ya Miringoni itso wakili i Mwali harimwa ilikopwa la Komori la umwaha wa 2021 wenda umwaha wa 2022. Zentsabuho ukaza kifu wa parahani ya mibabandrano baina yahe ze janibu zo mbili kawe itsongeza mtangazadji wahe ORTC hende na usukumlwa no watezadji wahe Espoir ya Nyumashiwa na ridunge ze fikira zahahe. I ekipu ya Espoir ya Nyumashiwa wande na ushindwa hazi hasira ikao ndo wakanazo na adhabu wakanazo itsongesa wafanya no ukalazimishwa ni waifanye, minhum wami, wande na unsukuma ta tsipuliha montsi, wana, wadja warenge ne telefoni yangu, waivutsu mwendze. Iwauya wareconnaisse mba wafanya nayi, ika obligé watowe wadjema zao, washuku harumwa ijumba la hazi la ORTC, ida udja utsaha swamaha, ha izo ikao nde zadjiri. Nao ngwaonesa wamba kazina uparo udjiri tsena. Hawa si kamba siraka uhongerumiao kamba nungu zinu zisiparo udjiri tsena, ndo waonese, zionese picha. Mwelewano uparihani ha baanda zadjiri hapvo ikao wakazi waho mdji unu wende na udjikurubisha harumwa le daho la matangazo la ORTC ili uhundra shawiri uhusu le suala linu na wadjau utekeleza ze swamaha zahao. Yarina usikitifu ya uka zinu zadjiri, ya ukamba ridjua amba journaliste waye kana droit ya usukumwa au be zinu zadjiri pvo juzi. Wana watru wakana utungu hebu ya uka kawashinda wadjicontrôler, wafanya ndrongoo ka lazimu zifanyishiwe, wasingiritsa hao samaha, ORTC murisamihi, na wasi urongoa amba zindrongoo zinu, zinu tsi ndrongoo ya lazimu zifanyishihe tsena, ndrongoo zinu kazina uregea tsena, na i wanatsa wafanya ndrongoo zinu wakubali waswamihilwe, mana waka na pression. Ha udhukuru ze habari zo pvondze, ye ziwandza za mpira na maboho mandrwadjina zirendeha mahalani ya ulahiki wakazi wahe yentsi ya Farantsa wandzao wende wafanye mashandjo. Inu nge onesao ya ukaya ye daula ya Farantsa inika ye mashandjo sura ya indrwadjina. Maelezo pvwadzima na Mohamed Mwinyali. Effectivement, hein, malgré le froid, il y a même eu quelques flocons de neige. Ye ndzia ya upvira ili ubarikishe mbwana ya uwana no uwade wa coronavirus, ndo ubarikisha e mashandjo. Zinu ndizo apvenge e madhwamana wahe dola ya Farantsa, wenda na uzionesa na le tasi lahe mfumne inu, oharumwa i stade nkuu yahe ya Farantsa na ndenu yambwao Stade de France yahe ya Paris, pvwabulwa boho la ulahiki wandru ile mashandjo yendelee. Na ze hazi zindjia ndziani randzi le tasi lahe mfumne inu, harumwa wakati ikao ye madhwamana wa Farantsa le djiwa latsao ndo ubarikisha e mashandjo. Na harumwa mitwalaa yendelewa waonesa ukaya nge bidiyo zinu kifarantsa yambwao vaccinodrome, yaani ndo ubuwa mahalani ya ubarikisha e mashandjo, nge bidiyo harumwa mfumo takribani e maboho yanu yashinde yalahiki wanadamu 50,000, na upvasha baha wajau haini mfumo wanadamu 10,000 wahundrane ne mashandjo ya uwana no uwade wa coronavirus oharumwa entsi ya Farantsa. Na o wakati unu, randzi raisi Emmanuel Macron, uja e waziri wa handa wahahe Jean Castex, nana e waziri waha unono Olivier Véran, ha utini wa shiuno ne marengo ya sharia, yaani Sénat ne Assemblée nationale, ze hamu nkuu za wandjia, ndo ujadidi ze taratibu zontsi za uwana no uwade wa coronavirus harumwa entsi ya Farantsa, namna ikao mengoni mwe mitwalaa yendeleyao, ndo uruhusu o wakati unu o wataalamu wa Farantsa wa daraja juu harumwa utungaji wa mashandjo, wendelee ne ze hazi, ili ye Farantsa pvayo pvanu na mifumo mishashi, itowe e mashandjo yahayo ya uwana no uwade wa coronavirus. Ha ukaya o uwade harumwa ntsi zindji nguwo mwindji kabisa, na mengoni mwe ze ntsi o uwade wala dara msinadi nde Farantsa o wakati unu. Rencontré il y a quelques minutes pour cette semaine, même chose pour la semaine prochaine. Hapvanu ndo rikaza ukifu ye taarifa habari, nambitse masihu mema pvwadzima ne ORTC. Vous aimez votre pays. Vous avez l'envie de savoir ce qui se passe au pays. Vous êtes au bon endroit. Suivez les journaux de nos confrères de l'ORTC. Depuis les Comores sur votre chaîne radio préférée, Radio One. On n'est là que pour vous, chers abonnés. Merci de nous avoir suivis. Et pour mieux profiter au maximum de nos services, veuillez vous abonner et n'oubliez pas d'appuyer sur la petite cloche pour activer les notifications. Un petit clic suffit pour nous encourager. Si c'est déjà fait, merci de votre confiance et à la prochaine vidéo.